Algunos se preguntarán si la QXR-FLIGHT tiene sonido. Vamos a verlo. Efectivamente tiene voz. Para conseguirlos completando tareas diarias del evento cruce de reinos. Por completar las tareas diarias nos darán unas monedas que podemos intercambiar aleatoriamente, un aerosol, calcomanías, llaveros, avatars o camuflajes de armas. En esta parte se muestra el nivel que hemos avanzado hasta conseguir la QXR y reclamarla. La voz de la mona china se escuchará solo una vez iniciando la partida, pero mantiene su efecto de imagen. ¿Vale la pena tenerlo? Efectivamente sí, ya que es una de las otras armas que tiene voz y se consigue solamente completando tareas diarias. Saludos.